Dear students, I am your math teacher from Paramount Public School, Jima. Beta, today we will start our lesson 5th, operations on rational numbers. In mathematics, beta, there are 4 operations: addition, subtraction, multiplication, and division. Means in that lesson we will learn how to add, subtract, multiply and divide the rational numbers. Okay बेटा, मीन्स इस लेसन में हम बेटा पढ़ेंगे कैसे रैशनल नंबर को ऐड करना है, कैसे सब्ट्रैक्ट करना है, कैसे मल्टीप्लाई और डिवाइड करना है. एक्सरसाइज 5.1 क्वेश्चन फर्स्ट, ऐड. You have to add the rational numbers. First part beta, minus 5 upon 7 and 3 upon 7. Now beta, this is very simple question. If denominator is equal, you can easily add the rational number. You have studied it in class 6th already. We have to add minus 5 upon 7 and 3 upon 7 means there is the sign of addition, sign of plus. ऐड करना है तो बच्चे कौन सा साइन आएगा? प्लस का आएगा. इफ डिनोमिनेटर्स आर इक्वल, अगर डिनोमिनेटर इक्वल है देन सिंपली बेटा प्लेस डिनोमिनेटर वन टाइम एज इट इज एज एलसीएम. मींस इसका डिनोमिनेटर 7 आपने क्या करना है, एक बार नीचे लिख दो एंड एड द न्यूमरेटर्स minus 5 plus 3. दोनों को ऐड कर दिया बेटा. अब देखो, वन नंबर इज नेगेटिव, वन इज पॉजिटिव. क्या करेंगे हम? सब्ट्रैक्ट करेंगे. एक नंबर माइनस हो, एक नंबर प्लस वाला हो, देन वी हैव टू सब्ट्रैक्ट. नाउ 5 minus 3 बेटा इट विल बी 2 एंड साइन विल बी ऑफ ग्रेटर नंबर. बिटवीन 5 and 3 साइन कौन सा आएगा बच्चे? जो नंबर बड़ा है. 5 और 3 में विच इज ग्रेटर? 5 इज ग्रेटर. व्हाट इज द साइन ऑफ 5? 5 का साइन कौन सा है बेटा? माइनस का है. तो 2 कौन सा आएगा? माइनस का. सो दिस इज योर आंसर, minus 2 upon 7. कीप इन माइंड साइन कन्वेंशन. आपने साइन का माइंड में रखना है. ओके, वेदर इट विल बी पॉजिटिव, वेदर इट विल बी नेगेटिव. अंडरस्टूड बेटा? मीन्स सिंपली इफ डिनोमिनेटर्स आर इक्वल यू हैव टू ऐड द न्यूमरेटर. डिनोमिनेटर को आपने एक बार नीचे रख देना है. ओके बेटा? सिमिलरली बेटा इट्स सेकंड पार्ट, minus 15. सेकंड पार्ट इज सेम बेटा. You have to try by yourself. All other parts are same of question second. Now beta question first, all other parts you have to try. Second question beta, you have to add first part 3 upon 4 and minus 3 upon 5. Now beta here denominators are different. What to do if denominators are different? We have to add them. ऐड कर रहे हैं हम, then sign will be of plus. minus 3 upon 5. Second rational number is minus 3 upon 5. Now beta, during the addition, if denominators are unequal, denominator different है, and there is nothing common between two denominators, दोनों डिनोमिनेटर में 1 के अलावा कुछ भी कॉमन नहीं है. देखो 4 और 5, देयर HCF इज 1, 1 के अलावा कुछ भी कॉमन नहीं है. देन सिंपली यू कैन ऐड, यू हैव नो नीड टू फाइंड द एलसीएम. अगर 1 के अलावा कुछ भी कॉमन नहीं है देन हाउ टू ऐड बेटा? 5 multiply 4 20, एलसीएम विल बी 20. देन क्रॉस मल्टीप्लाई बेटा, 5 multiply 3 15 प्लस 4 multiply minus 3, 4 multiply minus 3 बेटा minus 12. क्लियर? Now plus multiply with minus, it will be minus. प्लस को माइनस से मल्टीप्लाई करोगे माइनस आएगा. सो इट इज 15 minus 12 upon 20. 15 minus 12 बेटा 3 upon 20. This is your answer. Okay, in that way you can simply easily add the rational numbers. Okay beta? If denominators are unequal, there is nothing common
बिटवीन द डिनोमिनेटर में कुछ भी कॉमन नहीं है 1 के अलावा, सिंपली यू कैन ऐड 5 इंटू मल्टीप्लाई 4 कितना आएगा बेटा 20। आफ्टर दैट क्या करना है, अपने क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, 5 इंटू 3 15, 4 इंटू -3 -12, प्लस माइनस मल्टीप्लाई क्या होगा, देन इट विल बी माइनस, एंड 15 माइनस 12 बेटा 3, सो योर आंसर इज 3/20। क्लियर बेटा? यस बेटा। क्वेश्चन सेकंड पार्ट थर्ड, you have to add -7/27 and 11/18. Denominator are 27 and 18. Take the LCM of beta 27 and 18. Here we can't multiply, cross multiply नहीं कर सकते हम, because 27 and 18 their LCM is not equal to 1. दोनों 3 के टेबल पर आ रहे हैं, तब आपको क्या करना पड़ेगा, you have to take the LCM. Easily you can take the LCM. It will be divided on 3. 3 9s are 27, 3 6 are 18, again on 3, 3 3s are 9, 3 2s are 6, again on 3, 3 1 is 3, 2 as it is, on 2, 2 1 is 2. Clear beta? Now LCM of 27 and 18 beta is equal to 3 multiply 3 multiply 2. 3 into 3 9, 9 into 3 27, 27 into 2 beta 54. Their LCM is equal to 54. Okay beta? Now beta change your denominator, both denominator into 54. Denominator किसके इक्वल कर दो बेटा, 54 की, -7/27. One thing keep in mind बेटा, if any denominator is negative, अगर कोई भी डिनोमिनेटर नेगेटिव है, देन फर्स्ट यू हैव टू मेक इट पॉजिटिव। यहां पर दोनों डिनोमिनेटर ऑलरेडी क्या है बेटा, पॉजिटिव है। नाउ वी विल चेंज डिनोमिनेटर इनटू 54. हाउ कैन आई चेंज 27 इनटू 54? 27 2s are 54, so multiply by 2. With same number multiply numerator, 7 into 2, 7 into 2 minus 14, 27 into 2 beta 54. Now your second rational number 11/18. How can I change 18 into 54? 18 multiply by 3. With same number multiply the numerator. Numerator को भी उसी नंबर से मल्टीप्लाई करो। 11 into 3. 11 into 3 beta 33. 18 3s are 54. Now look, denominator of both rational numbers are equal to 54. Now add them beta. Now -7/27 plus 11/18. -7/27 is equal to -14/54 plus 11/18 is equal to 33/54. Okay beta? Now LCM are equal, so question is simple. Keep the LCM one time. 54 minus 14 plus 33. One number is negative, one is positive. What to do? You will subtract the number. Okay beta? So 33 minus 14, it is equal to 19/54. And sign will be of greater number. Between 33 and 14, which is greater? कौन सा बड़ा बेटा? 33 is greater. What is the sign of 33? Plus. So here it is plus 19/54. In that way you can easily add the rational numbers. Clear beta? Yes beta. Your question third and fourth of exercise 5.1 is simple. You have to add the number. You have to try by yourself. And exercise 5.2 beta, subtract first rational number from second. Means in that exercise we have to subtract the rational number. Beta, rules for the subtraction are also same as like the addition, only the difference of sign. रूल्स वही हैं, जैसे हम ऐड करते हैं वैसे ही सब्ट्रैक्ट करेंगे, सभी रूल्स वही आप फॉलो करोगे। नाउ हियर बेटा, denominator are equal, we have to subtract first rational number from second. फर्स्ट को सेकंड से माइनस करना है। सो बेटा 5, second rational number is 5/8. We have to subtract first from it.
So minus first rational number is 3 upon 8. Minus 3 upon 8. Okay, beta. Now as like the addition, look here, denominator is equal. 8, keep it one time. And subtract the numerator are 5 minus 3. 5 minus 3 beta, 2. 2 upon 8. Now 8 is cancelled on 2. 2 4s are 8. So your answer is equal to 1 upon 4. Clear beta? Its second part beta. Minus 7 upon 9. 4 upon 9. You have to subtract first rational number from second. Second is 4 upon 9. We have to subtract. So sign of subtraction means minus. We have to subtract first from second. Second is 4 upon 9 minus first rational number. First rational number minus 7 upon 9. Okay, beta. 4 upon 9 minus multiply minus, it will be plus 7 upon 9. Denominators are already equal. Keep it one time as it is. Add the numerator. 4 plus 7. 4 plus 7 beta 11. So your answer is equal to 11 upon 9. Clear beta? Yes beta. Question second, evaluate means we have to solve the given question. Now beta, minus 4 upon 7 minus 2 upon minus 3. I already told you if any denominator negative, make it positive. Minus 4 upon 7 minus, as like the beta your previous class, this minus, denominator में minus है, you can simply write that minus with the numerator. You can write that minus with 2. So it become minus 2 upon 3. Clear beta? Minus 4 upon 7. Now minus multiply minus. Minus multiply minus, it will be plus 2 upon 3. Now simply beta look at the denominator. 7 and 3 both are different. There is anything common between 7 and 3? 7 and 3 में कुछ common है 1 के अलावा? Nothing is common. कुछ भी common नहीं है. Then we can apply here cross multiply. 7 into 3 beta 21. Apply cross multiply. 3 multiply minus 4 minus 12 plus जो भी sign है as it is. 7 multiply 2 beta 14. One number is negative, one is positive. So what to do? We will subtract the number. 14 minus 12 beta 2 upon 21. This is your answer. Okay. As like the addition beta you have to proceed. The rules are same as like the addition. Okay. So easily you can solve the pending parts of second question. Yes beta, question fourth. Third you have to try by yourself, very easy. Some word problem based on the addition and subtraction. Question fourth. The sum of two number is minus 1 upon 3. Sum of two number is beta minus 1 upon 3. If one number is minus 12 upon 3, one number is equal to minus 12 upon 3. You have to find the other number. बेटा दो नंबर है आपके पास, दोनों का सम कितना है? माइनस 1/3 है. उन दोनों में से एक नंबर कितना है? माइनस 12/3. आपने दूसरा नंबर फाइंड आउट करना है. तो लेट अदर नंबर इज इक्वल टू x. दूसरा नंबर आप सपोज कर लो x के इक्वल है. अब बेटा दूसरा नंबर x है. वन नंबर फर्स्ट नंबर कितना था? माइनस 12/3. दोनों का सम कितना है बेटा? माइनस 1/3. दोनों का सम मीन्स x प्लस माइनस 12/3. इन दोनों का सम इज इक्वल टू बेटा माइनस 1/3. देयर सम इज इक्वल टू माइनस 1/3. वी हैव टू फाइंड द x. हमने x फाइंड आउट करना है. कीप इट वन साइड ऑफ इक्वल. व्हेन दिस नंबर गो टुवर्ड दैट साइड ऑफ इक्वल, इट्स साइन विल बी चेंज. जब कोई नंबर इक्वल के दूसरी साइड जाता है बेटा उसका साइन चेंज होता है. Now here it is minus. When it come on that side of equal, it will be changed into plus. So it become plus 12/3. Now denominators are equal 3 and 3. Keep it one time. Minus 1 plus 12. One number minus, one in plus. What to do? We have to subtract the number. So 12 minus 1 beta 11/3. And sign will be of greater number. Which is greater between 12 and 1? 12 is greater. Sign of 12 is plus. So here it is plus. So your other number is equal to 11/3. Clear beta?
Yes, beta, question 8th. What number should be added to minus 5 upon 11 to get 26 upon 33? मीन्स माइनस 5 अपॉन 11 में हम क्या ऐड करें कि हमारा आंसर क्या आ जाए 26 अपॉन 33. लेट आई एड x इन माइनस 5 अपॉन 11 मीन्स माइनस 5 अपॉन 11 प्लस x. मैंने क्या कर दिया, x ऐड कर दिया माइनस 5 अपॉन 11 में टू गेट 26 अपॉन 3 विच इज इक्वल टू 26 अपॉन 33. सॉरी. Okay beta, I have to find x, keep it one side. Minus 5 upon 11 come that side of equal, its sign will be changed. 26 upon 33, when it come that side, here it is minus, on that side it will be changed into plus. It become plus 5 upon 11. And LCM of 33 and 11. LCM of 33 and 11 beta, it will be equal to 33. Okay. So x is equal to 26 upon 33. How can I change 11 into 33? 11 multiply by 3. 5 multiply by 3. 26 upon 33. 5 into 3, 15 upon 33. Now beta, denominators are equal. Keep it one time. 26 plus 15. 26 plus 15 is equal to 41. So your answer is equal to 41 upon 33. Clear beta? Understood? Means you have to understand the statement, then according to the statement you will proceed. This is all about the exercise beta. 5.2. There are total 16 questions. Other questions are also same based on the word problem. With the help of these you have to try other by yourself beta. Thank you.